Allá que ko'ág̃a la pe hetãkumbyryóke la oñepyrũjeýtama la full paraguayo me oikopajýtama ha allá que la che ahí voi ekoti'a chemandu'a la partido ha upe peteĩ che foto hagua ombyai voi ápe peteĩ ñande peteĩ chiste full full rehegua avei. Ojapo peteĩ torneo peteĩ tuichaiterei hasývape g̃uarã ha upéi kachike umíva oñeinvita avei. Og̃uahẽ la invitación kachíkepe. Upe kachíke he'i ohenói kapaite la jugador-pe ha jahata jagueru la ipremio chugui he'i. Upe og̃uahẽ oñeinscribíma kachíke che calenta he'i. Omatei. Ñande kuri arriba ñandegustaiterei la partido-kue nde'ivéi ni ñomongetape hína porque tekotevẽ oĩko nanandegustái ojeha ehuga muñeca mba'e osea oime py'ỹi al contra la partido nandegustái. Ha upéi oike kachíke che ha 15 a 0 oguereko primer tiempo. Upéi oiko peteĩ tiro libre contra el segundo tiempo ha upéi kachíke la capitán okoloka la ibarrera upéi omomba'embaite la ibarrera la hi'arco lado. Upéi ombopu la ipito ha oho he'i kachíke kachíke he'i chupe omoĩ la nde barrera he'i chupe Apolón ko ma'ẽ he'i chupe he'i chupe kachíke aikuaángo ndéve he'i chupe pororo ohechaséi la gol he'i chupe.